Аԥснатәыла анапхгара ақыҭанхамҩа азҿлымҳара ҷыда арҭоит. Ақыҭанхамҩа аминистрра абиуџьет 2015 шықәса рзы 40 миллион мааҭ амазҭгьы, сынтәатәи ашықәс азы ақыҭанхамҩа аминистрра иазоужьыз аԥара 100 миллион мааҭк рҟынӡа инаӡоит. Ари аҩыза ацхыраара ақыҭанхамҩа знапы алакуа зегьы алшара рнаҭоит маҷк русқәа аиӷьтәра. Ишазгәаҳҭахьоу еиԥш, сынтәатәи ашықәс азы анхацәа рыдгьыл раԥхьатәи ацәаӷәара иацу ахарџьқәа аҳәынҭқарра ахахьы иагарц аҽазнашәеит. Аԥсны араионқәа ирыҵаркуа амашьына-технологиатә станциақәа реиҳабацәа аминистрра анапхгарра рнапы ианырҵеит ари аус шымҩаԥысуа ахылаԥшра ҷыда арҭарц. Адырраҭара «Аӡыхь» аҭыхратә гәыԥ ҳҽазаҳшәеит араионқәа рҟны ари аус шымҩаԥысуа аҭҵаара. Ҳара абри апрограмма ҳаналагоз аҳәынҭқарра ахада, аԥыза-министр, ҳара ҳминистр, ақыҭанхамҩа аминистр Даур Нуриевич Ҭарба ишҳадырҵаз ала, убри аус анагӡара ҳаҿуп. Убысҟан аидкыла ҟаҵаны иҟан, аицәажәара ҟаҵаны иҟан, иаҳзоушьҭын убри аганахьала 3000 гектар иаҵанакуа ҳара абри Аԥсны зегьы-зегьы иҳалсны иҟаҳҵарц еиԥш. Убри аус ҳаҿуп иахьа. 3000 гектар азыҳәан ҳара аԥара ҳзоушьҭын, абылтәы ҳзоушьҭын, атрактористцәа рлахәафы, абылтәы зегьы-зегьы шахәҭоу. Убри ҳара ҳалагеит амза 24 рзыҳәан. Апрель. Апрель 24 рзыҳәан абри апрограмма ҳалагеит. Ақыҭанхамҩа аминистрра апрограмма инақәыршәаны, Гагра араион амашьына-технологиатә станциа аусзуҩцәа дҵас ирыдуп 320 гектар рҟынӡа адгьыл ацәаӷәара. Араион амашьына-технологиатә станциа аиҳабы Рауф Џьыкырба дазааҭгылт аусқәа рымҩаԥысшьа атәы. Абырбал зҵоу хәба ҳамоуп. Егьи аҭыжьтә абырбал зҵоу уи акы. Урҭгьы уи зегьы зҭаху ақәагьы. Исԥаҟам, абри аахәҵаны, абри аҩада, абри атрактор иахӡамкәа иахызымнеиуагьы ала иаҳҵәауан. Уажәы абра Колхида, нас, адгьылқәа, адгьыл даараӡа имчуп, имчуп. Абарҭ рыла узыцәаӷәаӡом. Убра, убри 100 гектар ыҟоуп убра. Убри ала иаҳцәаӷәон. Егьи абарҭ рыла сара уажә иахьа сынтәа исыду 320 гектар сыдуп. Абри хәыда-ԥсада. Хәыда-ԥсада 320 гектар. 300. Егьи абжьарак нас ушьҭа уи ахәыршәароуп, егьи. Ари актәи ацәаӷәара хәыда-ԥсадоуп. Анхаҩы иахьа, нас, инхар зҭаху ҳицхраауа. Ари ҳара убас, лично сгәы убас иаанагоит, иахьа зхы иахәар зҭаху, абри иоуз ацхыраарала шықәсык дабоуп ҳәа. Иахьа Гәдоуҭа араион, нас иаҳҳәозар, ара аԥхьаӡа ҳа ҳалагеит, платный ҳәа аԥыхьа изыҟаз еиԥш, убри ахәшәара ирҳәоз ҳакәшаны, нас уи ашьҭахь абри априказ ҿыцны инҭыҵ, убри анахыс абра аусура ҳаҿуп. Иахьа иуҳәозар, 400 гектар инеиҳаны ҳарҭ уажәшьҭа ҳҭалоит ицәаӷәаны. Нас ара еимактәу ауп, егьиуп, адгьыл ихауа ҳәагьы ауп, ихамуа ҳәагьы ауп. Уажәы ииашоу уҳәозар, Лыхны ақыҭеи, Дәырԥшь ақыҭеи, Хәаԥи, Муаҭҳареи аԥхьаӡа иуцәаӷәозароуп хыԥсҭа ҳәа ихашҭуа инадкыланы. Убри ашьҭахь ауп ацәаӷәара ҳаналаго, абарҭ рҿы нас ҳаалгома, егьума ҳҳәоит ҳанеилагьы. Уажәы сара нас, шьҭа сықәгылеижьҭеи 11 шықәса ҵуеит абри, абра аус зуеижьҭеи МТС аҿынтәи. Уи са саԥхьаҟа иҟазгьы ыҟан, аибаб Сирон ҳәа даҟан. Убригьы, нас, ҳахәыҷқәа ушьҭа ԥыҭк ҳхыҵит, урҭ раԥхьаҟагьы абра апрактика саауан аамҭала ашколқәа ҳанырҭаз егьыз. Аацы ақыҭа, Абӷархықә ақыҭа ацәаӷәара иалагон маи анынҵәалак. Избанзар, Аацы ақыҭа адгьыл, абни апочва ҳәа иҟоу, убра амусор амоуп, асра амоуп, аҽакоуп, убри аҟынтәи попозже ианырцәаӷәалак ишьҭахьы, нас, ачқәра ианыларҵалакгьы еихьӡаӡом, ачқәра хыгоит ҳәа иԥхьаӡан. Нодар Шало-иԥа, иҳашәҳәа иахьа Гәылрыԥшь араион аҿы шаҟа ацәаӷәатәыс ишәымоу, иахьатәи шәусқәа ахьынӡанеиха? Ну, араион ааны ҳара адҵа иҳамоу 460 гектар роуп. Убри аҟынтә уажәы мчыбжьык аахыс аусура ҳаҿуп, 140 рҟынӡа ҳхалахьеит. Ус ҳаихьӡарақәагьы ҳацәгьам, бзиан ҳааиуеит, нас ҳтехникагьы ацхыраарақәа иҳамоу рылагьы. Ҩымҭа-ҩымҭақәак ҟалоит, иауӡом уи, нас атехника ари акагхоит, ана ара всё равно, нас иҳалшо хәыҷала, абас ҳаауеит, макьана ҳацәгьаӡам. Ҳгәы каҳажьыртәгьы ҳаҟаӡам. Аҷкәынцәагьы агәаҳәара бзиа рымоуп, русура бзиоуп, зегь бзиоуп, аԥхьаҟа алҵшәақәа иҟало ҳахәаԥшып, ишыҟало аабап. Аԥсны Ахадареи ақыҭанхамҩа аминистрреи иҟарҵаз ацхыраара иабзоураны, Тҟәарчал араион аҿынгьы анхацәа рыдгьылқәа гектарк аҟынӡа хәыда-ԥсада рыцәаӷәара нап аркуп. 13 қыҭа абарҭ цәаӷәатәыс ҳамоуп. Аплан 300 гектарк аҟынӡа ҳцәаӷәароуп. Нас атехника ажәхьеит, 8-10 шықәса рхыҵуеит, аҩыза абахәқәа аҟны ацәаӷәара иазыцәгьоуп. Аха ҳгәахәуеит, иҟаҳҵари? Ажәлар ҳармыцхраар ԥсыхәа ҳамаӡам. Ақыҭанхамҩа аминистрра аҟны иарбаз апрограмма инақәыршәаны, иахьазы 3000 гектар инареиҳаны ирцәаӷәахьеит ҳәа ҳарҳәоит атехнологиатә станциақәа русзуҩцәа. Насгьы араҟа иазгәаҭатәуп адгьылқәа реиԥшымра иахҟьаны иԥҽуа атракторқәа шмаҷым. Аха урҭ амаҵ рзызуа арныҟәцаҩцәа рнапала реиҭашьақәыргылара рҽазыршәоит. Атракторқәа аџьабаа ӷәӷәаны ирбахьеит, 10 шықәса еиҳаны изхыҵуа атракторқәа ҳамоуп. Абарҭ зегьы-зегьы ак ԥҽуеит, иԥымҽароуӡом, атехника акәым уаҩы данаанкыло ауп. Иҟаз жәбон, ҭагылазаашьоу рхала ҳара иҳамаӡам, даара хьаа дуны иҳамоуп, иахьа астанциа ӷәӷәахь ҳамоу абас атракторцәа неин, атрактористцәа неин, ртракторқәа рыманы ҳархылаԥшын, иахәҭоу рыгәы ҟаҵаны иоуҳашьҭыртә еиԥш аҩыза аҭагылазаашьа ҳамаӡам. Убригьы аԥхьа ҳазыԥшып иҟалап ҳәа. Абас уажә ҳашцо, ҳанца, уигь ҳауп ҳәа сгәы иаанагоит са сганахьала. Уигь ҟалоит, ҳгәы каҳмыжьроуп, ҳаицхыраароуп, ҳаидгылароуп, аилкаара ҳабжьалароуп, абри аԥсуара убри нагӡаны иҟалароуп иахьабалак. Абри атрактор ахьышәҭан, абри рыманы иааиуаз убо. Акабина хкажьуа убо. Иара ашьҭахь ахкылоуп, абри хкылоуп, абри по частям. Рызегь ааимыршәшәаны абыржәы абра вал подшипник хәыҷык ԥҽит уара. Амни аподшипник хәыҷык ԥҽыз аан, жәаха еимыхны ибиҭеит. Абри аԥхьатәи авал ԥҽны иааз. Атехника ианакәызаалак, иаша уҳәозар, иаҳа еиӷьуп, фышықәса ус уоуҭ ҳабзыԥхьаӡо абри. Уи советский власть аныҟаз аума иара техносмотр ус убзоуп. И после этого нас, аремонт ҳаналагалакгьы, уи имухуеит, ибуҭоит, акымзарак, уи ҳнапы иаадыруеит, уажә наизусть иаҳнарҵеит иара. Зеилыскааз, шәатрактор иақәтәақәоу аныҟәцаҩцәа иара акахьаргьы дара аҟаҵашьа рдыруеит, нас уи аамҭа агоит, арҭ амала, абри дара атракторқәа еибызҭо реиҳа абнахь, Лукашенко иҿы, арҭ еиҳа иаҵеит дара. Аболт иалоугьы уарҳәоит, аразмергьы, подшипник дгылоугьы уарҳәоит. Уара сеиздыруеит, сҳан, мамоу, уара уакәӡам, иудра ҳауп издыруа ҳәа уарҳәоит, ари. Иара амаҭәахәы аиура шԥаҟоу? Запчасть зыҳәа еиԥш. Аминистерство иҳарҭаз ҳарҭеит. Егьыс амагазин ауп, сцоит, иаахын иаазгоит, абри, Мо, амагазин иҳамоу иахьа Аԥсны иуҭаху ахы. Бармашь иҟоуп, Аҟәа иҟоуп, Очамчыра иҟоуп, Хабалак иҟоуп, амала рыхәк ааимеҭоуп. Уи иара ҩахьынтә иааугозар наҟ, уи ианамула, Краснодар ателефон сасуеит, уа амагазин ауп, Краснодартәи шьыжьымҭан абра асааҭ 4 рзы ирыманы иааиуеит. Нас, основной ҳабыржә иахьатәи аамҭазы ҳаниҭаху ҳаргеит, аха уажә диск сцепления аҭахуп. Уи акы амацара акы. Уажәы арҭ даарго иаажәгаанӡа ҳабра са сыԥшуа сгылар, абыржәы быжьба ҳамсахьара сцеплениеқәа, сцеплениеқәа ҳаԥсахт, адискқәа ҳаԥсахт. Абыржәы убри аминистр дихьынтәи иман даауеит, ҳабра сизыԥшуа сгылар. Это уже уи усураӡам иҟоу. Абра уажәы ааигәа зны абри лахьхьи-лахьхьи ҩахьхьи игылан. Быжь тракторк ԥшит дара. Рыбыжьбагьы ауха аашаанӡа иаҿын аҽнышьымҭанӡа зегьы еибаҳҭ. Ари асҳәаазоуп, ани аԥхьа аман сцепление агын, абра жәандәырԥшьа хаҵак дааит, глава администрации сус иуан. Анқәаб ҷкәын иара атрактор зтәыз. Уара, сҳәеит, абри атрактор сҭахуп, иҳәан, уара иуҭахызар, сҳәеит, абри ихгылоуп, абри иаҭаху амаҷуп, сҳәеит. Аҷкәынцәа уман уи, инеидҳаргылоит, ус ашәаруеит, ишәыманы шәымцои, шәсҳәан. Абанӡа снеиуан. Ани зыхәнагал сзықәахо ианакәызаалакгьы шьоукы иҟәыӷоу дыҟоуп, аха иҟәыӷамгьы иахаиҵоит алагьы дара. Лаврент иҳана, ас иҟоу иҳәеит, абрахь ихдәықәырҵо иҳәеит, иабыкәу сан? Аметаллолом, аметаллолом ахь уара удәықәырҵон, шәыҟаиҵааит, сҳәеит. Ари уаҵәшьымҭан ус уа иҟасҵоит, сҳәеит. Адыршьымҭан ус уи иқәлан, сҳәеит. Иара арахь дааиӡом уажәшьҭа, дааиргьы сиасуеит, аметаллолом ахь иахьыҟоу аҩы дуца. Адгьылқәа иҟоуп имчымхо. Ари ҳа ҳтәы усгьы ҳадгьылқәа, ақыҭан уанца, адгьылқәа зегьы даараӡа иуадаҩуп ацәаӷәара. Иҟоуп аҭыԥқәакгьы абри џьара даара ихҟәымшәышәу. Аха адгьыл ахымчу, трактор усгьы нас, ари ҳара усгьы ианаҳҵәаӷәа аамышьҭахь ҳааҳәны ҳахәаԥшӡом. Уа ахаҳә кажьуп, уа тиграф кажьуп, атросқәа кажьуп, иҟам егьыҟаӡам. Адацқәа, абри нас усгьы егьа мчымхазаргьы хцак ҳәа нас иаҳҵәаӷәоит, инхар зҭаху ҳаицхраауеит. Ԥхасҭаканы иулогьы шәтехника, избасҳәара, иҟазҵо аусуцәа шәымоума, мамзаргьы дара аныҟәцаҩцәа рыла ус? Ҳазегьы ара илҳамаӡам, аиҳабыгьы аӡәгьы дҳалаӡам. Ҳазегьы ҳаицхырааны иҟаҳҵоит. Уажәы қәак, ҽнак қәак анлеи, нас ҳазегь ҳаицхырааны абригь ҟаҳҵоит. Амш ахынӡацәгьоу. Амш ахынӡацәгьоу абра араҟаҵара ҳаҿуп. Иа, амш аабзиахт, иаразнак ацәаӷәара ицоит. Ус ишәҭахқәоу, нас, урысшәала шырҳәо еиԥш, азапчасти зҳәаз еиԥш, нас ишәоума, егьиума, ишԥаҟоу уи аҭагылазаашьа? Иаҳҭаху зегьы рзыҳәан абра ҳаиҳабыра даара иӷәӷәаны иҳацхраауеит, иаша уасҳәап. Қыҭанхамҩа министрра аҟынтәи. Уи акгьы узеиҳәаӡом, ацхыраара азыҳәан даара иӷәӷәаны иҳацхраауеит. Иаҳмыцхрааргьы ҳаргьы ҳалшаӡом, усҟан ҳалшаӡом. Абри снапала иҟасҵоит абарҭ. Абарҭ рыҩуа ари адгьыл иҩар абыржәы. Ҵыԥхы 100 црык ҟасҵеит абри. Ҵыԥх. Иара ари злышәхуа ҳами, ус Арматура абри, абетон иҟоу, абри иалоухқәа нагьы иалоухт, егьалӡом абри. Абарҭ хҭысқәа рызегьы подгоняют. Точно, абри стандартны иара иҩызаҵәҟьа иҭашәаны иҟало. Стандарт, абри снапала иҟанаҵаз ауп. Ари иажәытәуп, абри Ара агәы ҭаԥҵәоуп, ара агәы ҭаԥҵәоуп. Ари агайка хиоуп, ари атяга хиоуп, аргьы внутренний втулки цоуп, арҭ рызегьы ус бзиоуп. И любой гайка нарисуй, что хочешь. Ари акәым ара. Уи уажә сҳәашьа акала шәаауп сызҵаара, акызаҵәык сҳәар сҭахуп. Уи шәнапала иҟашәҵазоуп, егьи, нас шәаргьы шәхәыҷӡам. Ани шәаамышьҭахь изшәырҵаз аҟаҵашьа ҳаӡәыр шәымоу? Уара, аҷкәынцәа абра иаазгоит, аӡә дыскуеит, ҩыџьа скуеит, аха мазут уаҩы иҭахӡам ара. Бо? Мазут уаҩы иҭахӡам. Ҷкәынак иахьа дысзааит, аинститут салгоит, иҳәеит, абас иҳәан. Хорошо, сҳәеит. Сельскохозяйственный, механизация сельскохозяйственный салгоит, иҳәеит. Абра уа сеусырҵоит, диплом, апрактика сҳәаз еиԥш. Через 2 года, иҳәеит, нас, ҩышықәса рашьҭахь адиплом имран дауп. Абра уа аус зуеит, зегьы усырбоит, сҳәеит, иаргьы урыӡаанжьны сцоит ҳәа исҳәеит. Ари аҩыза ацхыраара раԥхьа ақыҭа хадацәа иҟарҵо асиа инақәыршәаны изырҭо ахәыҷы рацәа змоу анхацәа, иара убас зсоциалтә ҭагылазаашьа ахьысҳау роуп. Изышәцәаӷәои шәара шәеимадара шԥаҟоу? Убри, Ҳаимадара иахьа ашәҟәы ианызҵода, ашәҟәы иануп, аталон абра серыстуеит, атракторист анцәааны, иара ихәахь маи мза ҳәа иануп, маи мза ҳәа зну, ижәла ануп, убри аҵыхәаҿыҵәҟьа иануп, ижәла аниҵоит, иқыҭа аниҵоит, ааи. Ипаспорт аномер аниҵоит, заҟа га аниҵаз, убри аниҵоит, рызегьы ҵыхәтәантәи иподпись ҟаиҵоит, иҳаиҭоит, убра уаха ианааигалак, абарҭ ақыҭақәа рҿы нас ихыцәаӷәа, аӡәы қыҭак аҿы ауп дахьцоит зусҭазаалак. Абарҭ рызегьы еидкыланы, даргьы отдельно журнал ианысҵоит, убри ажурнал алоуп, абри аплатагьы ҟаҳҵоит, ҳазаҿу атрактористцәа. Ус ҽнак иалагӡаны шаҟа рзыцәаӷәои дара? Лыхни, Лыхни Дәырԥшьи абри Хыԥсҭеи аус иуазар, 4 гектарк аҿы аӡәы иницәаӷәоуп, хԥаны ицәаӷәоуп, ҩбаны ицәаӷәоуп. Ну, адгьыл зеиԥшроу, шьоукы ҳадгьылқәа зеиԥшроу жәдыруеит. Аутра ацәаӷәа ҳаҭеиҵоит уара. Аутра 10 на 10 иоуп. Убри дҭагьежь ацәаӷәара дахьынӡаҿу, гектарк ицәаӷәаратәы иҟалоит. Убри еимактәы ауп, нас ҳаихьӡоит все равно. Уадаҩрақәас ишәԥылои, нас, ихышәцәаӷәо? Уадаҩрас иаҳԥыло убриоуп, ақьаад иҳамоу аҟны уи аӡәгьы иҟны имаӡаӡам, администрациа ааиҳарҭазы ақьаадқәа, нас ауаҩы дызҭатәоу, дахьықәаарыху идгьыл, 0,5 ахьану 0,8 ыҟоуп. Ари ашәҟәахьы иҟам, ақьаад иҳарҭаз ахь иҟам убра, убри азыҳәан хәыҷык ауадаҩрақәа ҟалараны иҟоуп. Ани ҳбылтә иҳарҭаз аҳәынҭқарра ацхыраара иҟарҵаз аҟны убри аҟны хәыҷык абра аимак-аиҿак цоит, аха убригьы нас акахьы ҳазааигәоу џьысшьоит. Сеид, раԥхьа ҳаԥсацәоуп, ҳаилибакаап. Нас ус ицәаӷәатәы хәыҷык еиҳаны иныҟәо ақьаад иану аҵкьыс, уи аншәыжьуа, мамзаргьы иара уеизгьы шәцәаӷәоу? Ну, ныжьшьас иаауҵо, 5000 метр ахьимоу быжьба азар ҩба ныжьны уҭыҵны узцаӡом, ҳаԥсацәоуп, убри нас даргьы маҷк ҳарзеилкаауам уажәы, аха нас ҳаԥхьаҟа ҳаилибакаап ҳәа ҳгәыӷуеит. Амала шьоукы-шьоукы уи ицәаӷәангьы зказыжь ыҟоуп, зынӡа илызымҵогьы ыҟоуп. Ус иаҭахуп ҳәа ушьҭа. Ус иаҭахуп ҳәа, ааи, сынтәа абри уажәы ишәымбои, абри дунеихаан ицәаӷәам дгьылуп. Аха абри инеилыркаа ацәаӷәара иалагеит. Ус уеизгьы хкааны иҟаӡам ҳәа ҳахәаԥшуеит. Ааи, ааи, убас ауп. Аха ари уажә сара сааԥсара атәуп азыҳәан, абарҭ сара ихцалакгьы уахьа-уаҵәы срацәажәоит. Абри абра аџьгәыр лырҵаратәы, абра иаадырхратәы. Избан акәзар, ауаҩԥсы нас аџьгәыр иаазмырхыз уи аԥсуа ҭаацәара сыздыруам, сара исзеилкааӡом. Хәыда-ԥсада анырҳәа, агәынамӡарақәа зацәырҵызгьы ҟалеит, уара, абри ашәҟәы ҳара ҳанымӡым рҳәеит, ҳаргьы ҳанымӡым. Ианымгьы ыҟоуп, ирацәаҩны ианымгьы ыҟоуп, иара Ҭхьына дынхоит, дааны абра џьара Гагра адгьыл имоуп, абри сзышәцәаӷәа ҳәа дҳадгылоуп. Ҳара аиҳабацәа, абарҭ АМТС-қәа реиҳабацәа рхаҵкы сцаат, уаҳа аламыс змоу аԥсуа хацәа роуп зегьы-зегьы. Аӡәы ҳихәанда уахынла-ҽынлагьы ицәаӡам. Сара асааҭ 5-6 инаркны исзасуеит саргьы. Абас, абас, атрактор сцахьан, бани уи иабаҟоу, аус абаруа ҳәа. Иахьа убыс ргәы иаанагоит, иахьа даазар хә-гектарк зыҟаимҵеи ҳәа. Иҟоуп ҩба-хԥа гектар ахьузыҟаҵо, иҟоуп гектарк ада ахьузыҟамҵо. Насгьы атехникагь зынӡа иҿыцӡам, иԥҽуа рацәоуп, зны-зынла ҳанеилахоуп, аха зегь дроуп, сынтәа убыс аӡынра зегьы-зегьы ҳҽеиқәыршәаны, убыс атехника ҳҽеибыҭаны, аусура ҳалагеит. Иара уажә иҳарҭаз азаданиала, сынтәатәи ашықәс. Хыхьынтәи ишҳадырҵаз ала, ауаа рҿы абас, иналог иишәоз ала ихәҭаз иҳадырҵаз аҟны, ҳахьнеиуа, ауаа ргәырӷьаҵәа рхаҵкы ҳцаат, абас заҟаҵаз шәхаҵкы ҳцаат ҳәа азҳәо рацәоуп. Аӡәык-ҩыџьакгьы изҳәо ауп, уи исаҭамыз ауаа рҿы зегьы еидукылар ауӡом, аха, ну и что, сыцәнымхо даама, даарышьҭзар ицәаӷәаат ҳәа даже имнеиуагьы ыҟоуп. Аха ауаа рыфатә, рыжәтә, аԥсуа ҵас, анхацәа, нас ажәытә иаабац зегьы-зегьы анхара иааӡаз, анхаҩы иааӡаз ихшаз ҳауп, ауаатәыҩса ду. Убыс иаҳԥылоит дасу акәты шьны иаазгода убап, ашәха шеибгоу иаазгода убап. Ну, аԥсуа ҵас, иҟауҵо пату ақәҵан, шьыри иҵегьы рзыҟасҵандаз уҳәартә еиԥш, абас ауаатәыҩса агәаҳәара рыман, абас ирацәаҩны иаҳбоит. Са схаҭа ҳауаажәлар ирзеиӷьу ҟалар схаҭа еигәырӷьо соуп, пату ақәызҵо ҳауп, аҷкәынцәа аус зуагьы ргәаҳәаны аус руеит, пату ақәҵаны. Ус аҿар шәымоу? Иҳамоуп аҷкәынцәа, абыржәы ҿыц хҩык иааин сынтәа иаҳзалагеит, ицқьыцқьаршьаӡом рус, атрактор дақәтәаргьы пату ақәиҵоит, акәаҭангьы, аҳәынҵәа ихьшьыргьы акагьы хьаас имаӡам, аусура зҭаху аҷкәынцәа ҳамоуп. Ҳаргьы иашаҵәҟьаны руаҩ иазыҟаҳҵоит, ргәы каҳажьӡом, шәхаҵкы ҳцаат ҳәа ҳзықәгәыӷуа аҷкәынцәа ҳамоуп ибзиақәоу. Иахуҳәаауеи, нас, абри сынтәатәи ашықәс азын абас? Уаҳа, нас, сҭахым, сынтәа аҷкәынцәа абри зегьы џьабаа ҳадырбалеит, ҭоуп идуӡӡан. Ҵакы сышықәса абас амна ҳашьҭалоит, амна ҳцоит, ара атракторқәа инеиқәшәамоуп, инеиқәшәо ыҟоуп, абас зегьы рыла ҳгәаҟуан, сынтәа уаҳа аҭахымкәа ҳадырманшәалеит. Ус, шаҟа адгьыл шәымеи шәара, иаҳҳәап, шәыҵанакуа? Гектарк? Ну, гектарк хәыҷык инаҵахыҳәҳәо иоуп. Иаашәрыхуеи? Аԥш, аԥсуа итәы аԥшоуп, самый главный, иҟәыд, иԥш. Иҩнашҭа, иара зегь рыла данеиқәшәо, зегь рыла даныӷәӷәо, хәыҷык иҳаигәыӷуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳәарада, араҟа иазгәаҭатәуп, араионқәа рҟны атракторқәа рырныҟәцаҩцәа еилахарак ҟамҵакәа аусура ишаҿу. Амш ирнаҭар, ацәаӷәара ашьҭахь аҳәҳәага ахшылареи алаҵареи уҳәа рҟынгьы анхацәа зегьы ирыхьӡап ҳәа агәаанагара рымоуп. Ҳазхьымӡогь ыҟаӡам, млак заҵәык аизҳара ҳамаӡам, амала сара убас ирасҳәеит аҷкәынцәа иааиуа. Азапорожец уақәтәаны уааир, ианакәызаалак аԥхьа уқәҵуа. Аџьип уақәтәаны уааир, ухаҵкы сцаат, уца, уқыҭаҿы уацхрааратәы, авозможность умоуп, умашьына ҭины, атрактор аахәаны ирыҭ, уаргьы уақәтәаны ус уаа.